Ye? Na okam saja sekaw kan ge, he? Aur, aur sekaw. Tinteng? Aur de min hor bor. Hor bor ge do ande alang ko tangi teleng. Imin haba. Aur. Na, okara lipstick en tana, chika makeup en tana, na, o, am. Nen kur lagaw te mina chilka menta tana, min hor bor do ba, am do jeans em tusing kada, suti em tusing kada. Ale chin pura sajaw te mina nam sumjaw tana. Nen kore, nen kore, na kiring kam kiring tana. Iya, am te torang em kiring agu leda. Koi kiring tana? Ama chal te koche koche lipstick. Anja do leto tana. Ar nen hono kam naki sapate. Am kai sika jom tana, sika. Am leka torang chi jage, am lele na chilkam nelo tana, chin bani nelo tana. Esu bani torang nelo tana. Anya pichar chiman sepet konor ba tana. Oh, konor tana ko. Ena mente nen neya ko dom kiring ring tana kachi ya. Luti kore enka tina kom lagaw tana, jenga te jenga. En riyam suku kana. Er te kam uru kana. Ar na nokor tana cha puisa nam ta china. Na, ente. Anta in lo te ta sepet ko alom jagar ko inka jium tana. Jagar ko jina ko kiya tana ente tayu ente. Jagar soben ko jagara. Sajaw te am kaji, lagaw te am kaji, saben am kaji, am nang kuat an ka, kui tendong na baing sumjawa. Kui hon kua china problem, chiun chiun sajaw te am nandam sumjawa. Ya sajaw te do kañ manam tan do. An para lang imin hawa ko tangi teleng. Ento na jage chino rata pata. Am añ don giu, am ka giu um reo. An chimen dunia ko lele nyina dom sumjaw tana. En sajaw te ge am nekam duk kana ora do 3 ghanta 4 ghanta somoy midir do hobaina. Am ayar te china re kam panya añ sajaw sapdaw lagi te kam se kam 2 ghanta lagawa. Jit me ayar te sikan me, sikan me. Sikan tan ke am alom horoboro bany, bat senom jam sona kai seno. Kam seno, china re kam seno? China na horoboro inte na aram te sajaw chini. Are alang ko tangi ke lenga enpa ko intu ko muku nyo acha. Anya suku añ kan sikale na oro kan. Iya, am do ama suku ke tain me. Mara anja sikan me. Auri. Anya alom bukur bukur nya. Na ite kaji em te na sikan me, sikan me. Are, nimite ngo kaben sikan, china mene hire hire bena ben do. Kaji te na enang ete, idang ri te ki kaji te na sikan me anja sikan me na aba, aya tikna ko laga tana. Añ chinam dos tana? Ado koin dos? Hono kam sa sa ba añ ge enang ete. Hon do tamar ay tana tara. Ena geda, na añ hero heroine tat bena, chimen bunge shooting ya mente. Endo añ nimin ning karsa lagana, nimin shooting lagana, somai ol lagana. Aben gari re ben ol lagana, chimen tingin shooting bena. Acha, sika tana to 5 minute. Acha. Ya, sika, sika, am to holaom sika na, kaj do me tingim sika na, ayub bena shooting ka bana. Tisingom sika na, enka kaj do me tingim bana shooting ka bana. Endo tisingom na, en sika na, tisingom ayub bena chine. Kage, sika, mit ko 5 minute tangi me, 5 minute. Oh, 5 minute do ba? Am do nika tro inkam lelo, am do nenre kaj do tope tange powder lena, endo okoy bugi metanya, añ jakini bodnamo. Kana bina makeup te kako shooting ya, bani kane ne. Original lekam tahen re cha, saben ko urum miya, ni do sumta mai mente. Halka pulka makeup dorkar giya. Ina geda, Bhagwan do thodi nika baitan ne, endo lipstick jenga tombo akan lekam lelo tana ne. Lagaw te jarur mena kui hon ko le. Kale lagaw te bani. Mar, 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 sikan me anja. Apen pen jagar gari te me, china kura tana. Ondo per na chikana ko ko mat peya na do. Ina offer. Niya do. Nina kiring la seno mite itna ni auri ayar tena li kiring. Poisa to imat pena hola 2000 taka. Ina te kahu ba ondo juko na maling 2000 taka. Ina kada em do ima bena mente nika aben ge ben gari chilki cha poisa ima bena mar aben to ben mar. 2000 taka baki kana ina manya saj singer kiring ti amina. Ya saj singer dum kiring ya. Jao ke endo time table ing meta ben tana shooting lagin. Mar de am te kaji me. Ni tala ni kaji tan gea. Duty to duty lekana duty en chalang rasa lang ko. Ni sekana. Acha dula pura kabu gari sikai na do. Ya dula samare bahut muskil kaida abena lagin kharcha lagan ta nyo ke bahut muskil ada. Acha dula ban ta camera ready ben do to. Camera mai ready te hola ben gari kan te hola ka poisa ben emure te ba acha. Ina acha, añ do shooting lagi to kanjo kana poisa lagi ina jagar jagar ben tana. Ina bu makeup ta tising? Tising makeup aje endo hola, do hola actor ko jolna. Endo aben ko ru bena ko tam bena ko na. Endo ina re lagi ne scene han pate gunde ko nya ko en ko samar poisa ko ate kiri. Endo aben sai time re samay kaben em kiri. Inka chilki ba shooting tena budrang, kalakar kana budrang. Ina kai shooting lagi abu do ene na ja majan ina kita, ja jumi mun nala to ba patinge. Acha thik gea, ando idar ling sikan. Idar sika tani kano, ante tising jage bu shooting liya do labo. Hola ko ling shooting sika ta tising do. Mai kana idiki. Mar ne lipstick ko jome tana, bhitar kako lipstick na, hono nikam samjhao te am do. Ado aya hono nikam samjhao te koram lipstick ne dur ne ko. Anda ba do kaba chiliki. Ka diani hon ani ma sika sajan tana hono ka diani. Ado am enkam sajan tante ayo ito tana. Gari chaba tana. Ne bhitar abe no bokal. Aben tana ben hero heroine kana, hon jakit kaben. Are niyo to na ito heroine. Ina ke endo bhitar lipstick ne. Endo. Acha. Kachi mai, ingate luti re lipstick na, bhitar re lipstick na, kachi mai. Kore lipstick ne. Be, am heroine? Heroine bayua? Lutur kore lipstick ne. Ingate jagede pele ke. Okoy anpa landa bai tana? Acha, thik, aben anja sika ko dei. Ha, ha. Bantra inkai suku ando gapa ta 5 taka ema bena. Acha, acha, acha. Ya, sapa kaje na, jara mi 5 taka ben nalai tana, ina ke ras re tain ben. Amara hane 10,000 ti jagara kan ben.